Halo guys, nah mari kita akan main klasik ya guys. Yang sekarang guys, mohon maaf nih ada suara yang tidak akan mengenakan gitu guys. Nah ini saya sudah berada di pesawat guys. Kita akan turun di mana ya guys? Turun di mana? Maaf saya agak bontong ini guys. Orang guys, mana orang ini? Data guys. Guys, oh tadi hampir matinya guys. Waduh, mati dulu guys, mati dulu. Aduh, hampir kali matinya guys. Tadi musuhnya anaknya pakai senjata apa itu? Ngobak guys, aduh. Nah guys, triple kill. Oke guys, oke. Mulai. Wow, airdropnya kok di situ guys? Airdropnya kok ke atas ya, aneh kali. Oh nih, ada musuh nih. Quadra kill. Guys tadi repain tadi guys. Ada rusak telepon guys, maaf ya. Telepon 2. Musuhnya guys, oh ya maaf ya.
guys. Aduh. Nggak apa-apa guys. Terima kasih. Sampai jumpa. Bye bye guys.